Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. MLA kamau that Raishan uba HB nong siet ubalong ru menteri ke sorkar jela haba keren haka jingalang kebala pelong hakinshi haka santrik kulalin kuat arajar pulai ulaong ba un penrem keput ya ki baya kon persya ya ke UDP ulaong ru ba ke HSPDP kelapat arliang hamau that Raishan kat ba ke NPP kadai ke seng ke badang thamai hakini ke singila sakhiru ya ke jingwan ni shimenta degi hajar ngot kinong persyan jong ke seng UDP Shu akan kasi nalor ke jing pedang sungobhai ki spa ngot kinong kersyan ki bawan ban peniso na ki wei pat ki parti khamtam na ke parti HSPDP layo ru ban pensngau ya ke report trekam jong joint secretary ke UDP mau that Raishan na ke bentai kini kisan snam ba uba HB nong siet ulalong kum UMLA bat kat kum ke report uba HB nong siet ulawan ra ya ki skim pendroi ha mau that Raishan constituency hadu arspa lai punyo klor tengka hakini kisan snam Lapan chong shit jing lang ni singi da jing ruai na upan ker khar kongor. Ya imahe prolding no si sashi senpat ngin pen job da jing it. Ya imahe prolding no si sashi senpat ngin pen job da jing it. Ya imahe prolding no si. Pejama sin. Oh. Yin ya nyom hakabom oh yin ya nyom hakabom oh yin ya nyom hakabom Tesai simpat ngawan ban kerpat yapi ki paiba nong tebut ngadai kubleiru ya kajing kersan kejompi ya kaba laisin laiwat ngala job na kane konstitusi ya kaba pila ai ya kajingkersan ban penjob yang ngadang pan biang ya kajingkersan napi upai ba kumba ka executive committee kala rai ban ai biang kajingkersan bat yang in late ban kot biang yo pai ba hakane kajingalang kaba menta na kaliang jonga UMLA ngadang don kajingkrang bat ketong jonga kalong ban job yang saksisin bat ngelakut jembut hadin kena election ngan warna lut no ya kitnat office kebadon hapo ka district batama jongi ka eastern west kasil district lada pi paiba bidang alat yang saksisin pat kam yang abadi sar medba ya kabang lawan ra ya kene ka eastern west kasil district Sibun ba ki department ki bangim pala banwanra hang ne hapo ke distrik kujungi. Lada ni job yang mengibrangut nilalong ki ba experience. But in Tristom ban marana yakini ko office hapo ke distrik. Sibun ki kam kinmi ngin yo ban ai kam ajam ya ki kun samla hakane ke distrik kujungi. Ngada terang ru lada pidang ayah kejing job ngadang don kejing sanut balada ngadang job sakana kisin ringkat ke executive committee ngiliarai lang lada ngadang job akan kenti ke pamenta nganwara no ya ke CFC jong ke Mautarasan blok banwan ra no ru ya kakolet hane hapo ke Mautarasan blok bujongi kisnang kibarit kibampat yol surok ladang ajab hane kenti menta kum ke Syaham nang kita ke selai menteng kane ka umthit lok son nang ta kau saulat bat ke nong rilong kawei kade ke maurang kine kin riu tulik snang kibarit kumaki wei ki yol surok kine baron riu teliru ngila ban ai surok bat karong ngada krang ro ban kendeu ya ki kon samla
Hakayok kam yau jam. Bat nganang beteng ru. Ya kane ka coaching sentar. Hang ne pop kunsi. Panang bagi kun kejungi. Gin yok coaching. Bat gin yok ya ki kam ke jam. Kung baki wei ke yok. Ngadak rang ru. Lada ngajab sasin pat menta. Bat penpoi lut ya ketok kitiar. Kiba ngalaju kular. Habang ngalek ya kisnong. Kikau kejongi. Karena jam ka SDP komiti menta kalong. Ba. Ya kane ke skim SRWP. Mensuangi ai. Ya ke kli ying. Ya ke nombar ying. Nrai menta ngirai no. Ban ai. Da ki kli. Simat i. Ba simat ni ai. Si kli. Lese ki don kito. Kiba ki long ying. Ma kiba don simat marway. Lese kidai kiba padlock. Lane kiba yaplock. Na banta jungki ngilak mang kerpang. But I come here. Namar ban yo irap ya ke jing kaba kiki kelamat. What kiba syong na kawai ke senong syakawai ke senong ru. Ngilarai ban I sikli. Kadaba abang ilum ya kene ke jingelang kolong. Ngidang yo ne em. Ya ke jing kersan. Na piu piba kum ka parti UDP ke jungi. Baki babun kini kiwai ki parti yong. Kendalai sya area kenrut yong. Ba ubabror don briu su akan sisun. Lane hak area long dok nong lait sun. Lane hak pariong sun. Lada piong babror don su akan sisun. Kakak sisun lagi kedai kebak kangak lain ba. Pikuangan penyang ya kan sisun. Pikuangan penyang. Ukun sisun bro yang. Ladang udah nang noban peni. Bahana ba bro latlot. Baik, POI bakun sisun jangi. Udang klain ba ban kesan ya ke parti UDP ke jungi. Teladang penyang ya ke area nang do nang lain. Hadu no kesan do ngaterai. Bagi orang ke area nang do nang lain. Labam terloy sing babror werat. Hana babror atai te rakut dengan penyang. Dengan penyang ni kamu. Tarai lada uerat ko paiba ladu tinuma la bertun adu. Anong kesen undang dapuru kana-kanai. Nah aku no paiba. Dengar hang ni. Kine kidai kibuj propaganda. Lene kibuj ban yalam maklaya piu paiba. Kat ne pilih sakihi dalade. Nisa ya kajeng kendro. Lakam no kat arajar. Duna unde paiba udon. Habawan lang ne. Pidon sabut nawan but ar. Ar ta don sayim. Danya. Temdahan ne. Lada pi dan kat ne. Plus sakibadan hasnang kan ne. Te hakwat biang sakawai kemadan. Tenang ne kinlay menang ba. Bataba berangwan remre yang nakapur. Uremra lalolo. Tas sasutu oi paiba na. Talaga pitoin re yang atray. Honya ega na kanay. Da toin re yang parti UDP. Piniwan na do kane. Dahil na ang paiba. Ngi ito. Katne kakriat. Katne katakjingalang kaslam. Kalam ki. Menadai degoi yang lalu lah berkot. Pidang sumana amban penjab ya ngahakan ke kenti ke bamata. Dan sumana ampai ba. Lada pisu daiban penjab yang assassin. Ngil penidak barakti barolang. Kulai sibun ya biwaro. Bahakan deka kenti ke mata. Ngin ya ke jinjab ke besuk. Namar balai. Kaneka parti SSP kalapai arliang. Ka kong bujolin na ka ju ka ying SSP. Kala ino, kala legno sa ka NPP. But ka NPP kadai ka seng ka badang tamay. But ka SSP kam donsu ukunidet. Nala ka jong ka sinong ka tang. Nala ka jong ka constituency. Kalau sim keliang nak iwai pat kursusi, ngangai ba, kaneka kenti ke bamta ke jinga pai arliang joki,
bat ka jingwara ka jong kiyo kunidet ubam dei trachnong trai muluk ngangai ka UDP kana por kanang yang song kanang yo ya ka thong jong ka jing job ngin penram kudru agane kenti gumta ba ka jing kran kutlat ka jong kiyo mari adap sam skim babror hakata ka por baro pai ba UDP penno kadai gumta pai ba Nalayo skim nalaya ba? Saong mana bat haram ni yang boleh ba? Lada pi upai ba pidang yang menjur ban rai ban kersan telikalan yang parti UDP ngin ya perta laisin laiwat hagabom kumlai sebon ya pibro Unong nyala ubas ngauren Bakun mensim ubah paria Maya jan bat kirit kiria Bat kipat ba Ubah kebit ubah satar Ubah longru minister Development karoy kafar Uthe bet dardal Daga mensim ila IT ban kentiu ya constituency Daga mensim ila IT ban kentiu ya constituency Sashi senpat ngin penjob dajing it ya imahe prolding dong sit Sashi senpat ngin penjob dajing it ya imahe prolding dong sit Sashi senpat ngin penjob dajing it ya imahe prolding dong sit Perjalanan sit Oh yin ya nyom hakabom Yin ya nyom hakabom Oh yin ya nyom hakabom